Syalom Bapa Inang. Hata ni Naibata banta, ambilan malas ni uhur banta panorang on, ai ma tarsurat bani Psalmen 69 ayat 30 das hubani ayat 37. Sonon ma hata ni Naibata. Tapi anggo ahu madoyuk do anjaha marsik do. Haluahon na humbamu ma, alo Naibata, na maningdingi ahu. Pujionku ma goran ni Naibata marhitei doding, anjaha pasangaponku ma Ia marhitei doding puji-pujian. Ai do harosuh ni Jahowa lobih humbani anak ni lombu, lobih humbani lombu jonggi na martanduk anjaha martambirik. Tonggor ma, nasiam ganup na masombuh, malas ma uhur nasiam, nasiam sipindahi Naibata, sai mulak ma hinsah uhur nasiam. Ai tangihon Jahowa do na masombuh, anjaha seng mapas Ia bani na tarbuang. Sai ipuji langit pakon tanoh ma Ia, sonai age laut pakon sagala na manjulur ibagas. Ai Naibata do sihol paluahkon Sion, anjaha pajongjongonni do sagala huta ni Juda. Marianan ma sidea ijai anjaha sidea sipadasi. Ginompar ni juak-juakni maniansi use, anjaha na mangkaholongisi goranni mangiankon ai. Ai ma dasni. Haganupan na hinarga ni Tuhan. Hata ni Naibata banta bani sogot on, sihol paingatkon hita bahasa bani pardalanan ni goluhta, totap do hita mengalami berbagai macam pergumulan, parutolon, persoalan, na gati mambaen hita mandoruh, meratap, songon na ibagas hasosakan banggal, na mambaen hita boi patah semangat, kehilangan pengharapan. Hal yang sama pe ialami si Daud do bani pardalanan ni goluhni. Ia mengalami penderitaan yang begitu berat, mengalami sitaronon na borat tumang, Bapa Inang. Boi basa hita, anggo mamungkah bani ayat 1 teksta on, songon si Daud manggambarhon sitaronon ni pergumulanni, songon na sosak pangahap, na igambarhon goluhni songon na ibagas lumpur hidup, hubang na bagas, justru semakin bergerak akan semakin dalam, jauh ke dalam. Lape homa igambarhon songon hasoman-hasomanni sihol menjatuhkan ia, hasoman-hasomanni mengisolasi ia, bahkan saninani sandiri, humbani sidea na marsanina, bahkan tidak mengindahkan si Daud sama sekali. Bani kondisi na sonai ai, ihatahon si Daud do homa i lobei ni teksta on, sampai horah do tolonanni, laho doruh-doruh mangindo pangurupion humbani Naibata. Bahkan sampai marholok do matani. Bapa Inang hita haganupan, kondisi on ra do homa ialami hita i tongah-tongah ni pargoluhonta. Adong kondisi merasa terisolir, songon ialami hita bani panorang on. Ada merasa hasoman lang mendukung hita. Ada merasa kawan kerja na laho mandabuhkon hita. Ada sahabat-sahabat kita yang justru memanfaatkan hita. Bahkan songon na ibagas hubang na bagas pangahapta bani panorang on. Tapi kondisi situasi akhir-akhir on na justru memang mambaen hita semakin mengkhawatirkan dan mencekam. Bapa Inang hita haganupan, hata ni Naibata domu hubani topik mingguanta, idilo do hita ase totap marmalas ni uhur ibagas Tuhan. Songon goran ni minggunta letare, marmalas ni uhur. Nibuat humbani Jesaya 66 ayat 10a. Ra do ihatahon hita ibagas uhurta, bagaimana mungkin? Ra do ihatahon hita ibagas uhurta, sonaha jadini ai? Ra do ihatahon hita ibagas uhurta, gila do. Ra do ihatahon hita ai ganupan ai. Bapa Inang hita haganupan, sadari on sihol hita marlajar humbani si Daud. Sonaha ia i tongah-tongah ni persoalan pergumulan na idompakkonni, doruh-doruhni dia alamatkan kepada Tuhan. Persoalanni, paruntolonni, na borat ai, boi ai gabe alat bani laho padohorhon diri hubani Tuhan. Belajar dari Daud, bani buei ni persoalanni hape, ganupan ai diakhiri dengan doksologi. Anggo basa hita haganupan Psalmen 69, begitu berat persoalan-persoalan, tapi di akhir Psalmen 69 ada doksologi na luar biasa, ada pujian na luar biasa. Halani bani panorang sisonai ai, ididah si Daud do sonaha Naibata hadir mangurupi ia. Halani Bapa Inang, dung bani teksta on adong piga-piga hal na gabe renungan banta. Aha do sibahenonta, aha do sihorjahononta, apa yang mau kita teladani dari seorang Daud? Mambahen boi ia marmalas ni uhur mamuji Tuhan, berdoksologi i tongah-tongah ni paruntolon persoalan na borat na idompakkonni. Bapa Inang, na parlobei ai ma, sonaha do hita i tongah-tongah ni persoalan pergumulan na idompakkonni? Buei ni pergumulan na idompakkon hita hape, na parlobei sirsir hita mangindo ase Naibata mandingdingi hita. Mangindo Naibata na laho paluahkon hita. Keselamatan yang daripada-Mu-lah Tuhan yang melindungi aku. On ma pengakuanta i tongah-tongah ni kondisi na ialami hita bani panorang on. I tongah-tongah ni buei jolma sonari yang mencari perlindungan dari berbagai hal yang ditawarkon dunia on, minimal ase maluah humbani wabah on. Sonai ma namin hita homa untuk mencari dan mencari pelindung yang sejati, haluahon ai na roh humbani Tuhan Yesus Kristus. Nah, do sonari hita Bapa Inang, untuk kembali songon nini Jesaya ai, mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na paluahkon ho. Saatnya kembali kepada Tuhan di saat kondisi na borat sonon. Pergumulan ada, persoalan selalu ada, sitaronon selalu ada, tapi Tuhan juga selalu ada. Bapa Inang hita ganupan, ayat 33 ihatahon, marmalas ni uhur ma nasiam na mangindahi Jahowa, mulak ma hinsah uhur nasiam. Ketika kita mencari Tuhan hape, mulak ma hinsah uhurta, lang kendor be semangatta, tapi kita kembali semangat, kita kembali marhinsah ni uhur, kembali hidup, halani sirsir Naibata mangurupi ampa mandingdingi hita. Ase Bapa Inang, hal na pertama hape, i tongah-tongah ni persoalan na idompakkon hita na borat bani panorang on, age pe orang-orang mencari perlindungan-perlindungan lain, tapi sadari on, na parlobei hape na sihol ipaingat hubanta, apapun persoalanmu, apapun pergumulanmu, apapun penderitaanmu, atap songon na ibagas hubang na bagas pe bani panorang on, mari mangaku janah mangindo, Tuhan, dingdingi Ham hanami, dingdingi Ham keluarga nami, dingdingi Ham anak-anakku, dingdingi Ham keluarga-keluargaku haganupan, bahkan sakuria nami haganupan, sasektor nami, samarga nami, saarisan nami, dingdingi Ham hanami haganupan. Ase hanami haganupan semakin menyadari untuk mencari Tuhan di saat krisis. Na paduahon Bapa Inang, dung bani teksta on na sihol ipaingat hubanta, tongah-tongah ni buei ni persoalan paruntolon, bahkan apa yang kita rasakan akhir-akhir ini. Nah, do hita bani persoalan na idompakkon hita, totap hita boi pataridahkon janah mangkorjahon na madear. Mangkorjahon na madear. Bapa Inang hita ganupan, gati do ididah hita, bahat do halak na mengalami paruntolon, mengalami sitaronon, tertubuh pandolean. Gabe sipata lang adong be semangat bani laho mangindahi ampa mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Parpsalmen mangujur hita, age bani situasi sisonon, ase totap mardingat Naibata. Janah marhiteihon ni ai patubuhkon puji-pujian banta. Mengingat pambahenan ni Tuhan. Ada satu wabah yang luar biasa bani panorang on, tapi ada seribu satu macam alasan banta homa laho mamuji Tuhan, marmalas ni uhur, mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan bani haganupan na domma ibahenni hubanta bani goluh on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, aha do na irosuhkon Naibata hubanta i tongah-tongah ni situasinta na borat on? Totap boi hita berdoksologi, totap boi hita mamuji Tuhan, totap boi hita mengucap syukur hubani Tuhan. Halani ai do na tang iharosuhkon Naibata lobih humbani lombu jonggi, lobih humbani aha na boi ibere ham dalam arti materi. Tapi hal yang paling luar biasa bani goluh ai ma, ketika bani persoalan, pergumulan, parutolon na borat, tongah-tongah ni wabah yang begitu hebat bani panorang on, kita masih mampu berdoksologi, kita masih mampu memuji Tuhan, mengucap syukur kepada Tuhan, marhitei na mangkatahon, "Terima kasih Tuhan." Sehingga walaupun virus ini menular, tapi pambahenan na madear ai ningon menular ma homa humbanta i tongah-tongah ni persoalan sonon. Tularkan itu tongah-tongah rumah tangga, tularkan itu i tongah-tongah ni masyarakat, tularkan itu i tongah-tongah ni masyarakatta. Janah mari kita meningkatkan solidaritas kita bersama i tongah-tongah situasi sonon. Solidaritas ai ma na porlu itularhon hita homa. Sebegitu hebat wabah ini menular, sebegitu hebat juga kita harus menularkan yang baik. Ai ma na paduahon, na gabe renungan banta. Mari tularkan kebaikan i tongah-tongah ni pargoluhonta, age pe manarun hita, age pe maruntol hita, age pe buei persoalanta. Halani buei do jolma tidak mampu melakukan itu, halani aha? Dia terlalu asik melihat persoalannya, dia terlalu asik melihat pergumulannya, dia tidak bisa move on dari apa yang dia alami, sehingga horja na madear ai gabe tarlanglangi halani ai. Ai ma na paduahon, Bapa Inang. Na patoluhon, na gabe renungan banta, sijolomon banta ibagas minggu on, ai ma, sonaha do hita bani kondisi-kondisi na sonon on, totap hita menjaga relasi pakon Tuhan. Menjaga relasi pakon Tuhan. Bapa Inang hita ganupan, salah sada na dihut terinfeksi halani panorang on, halani virus on, na isobut jolma COVID-19 on, salah satu yang terinfeksi adalah relasinta sesama manusia yang mulai berjarak. Relasi manusia yang semakin harus berjarak. Na isobut ai social distancing. Goluh na tanpa jarak bani panorang on, justru halani wabah on, kita harus mengambil jarak satu sama lain. Sonaha begitu kakunya kita, sanggah lang boi marsisalaman be. Bahkan mengurangi kunjungan, kunjungan ke rumah sahabat, saudara, bahkan kunjungan ke rumah sakit, mengurangi perkumpulan, bahkan persekutuan gerejanta pe dihentikan untuk sementara, partonggoan, rencana-rencana PA, retreat, pakon na legan. Kita seolah terisolir satu sama lain. Nah, memang tanpa virus ini pun sipata domma sonai hita sadokah on. Kita mengisolir diri dari orang lain. Bapa Inang hita haganupan, marhitei situasi on, mari kita merenungkan. Atau jangan-jangan ada relasi yang salah selama ini antara hita pakon Tuhan homa. Ada relasi yang salah yang harus kita perbaiki antara hita sama hita. Mungkin ada yang salah bani pargoluhonta bani panorang on sehingga kita harus retreat sejenak, menarik diri sejenak, soh i rumah untuk merenung bersama. Aha sibahenonta tongah-tongah ni pargoluhon sisonon? Mungkin tongon tindakan preventif marhitei jaga jarak memang maningon do idihutkon hita. Tapi hati-hati Bapa Inang, jangan keterusan. Tapi atas ni haganupan ai, ulang namin virus COVID-19 on mambahen gabe relasinta pakon Tuhan bahkan sesama pe, dalam arti relationship ai dihut berjarak. Lang adong gogohta mandompakkon na masa on, Bapa Inang. Membangun relasi pakon Tuhan dengan doa kita, tanda ni hita na mangkaholongisi, halani Ia do simada, nini parpsalmen. Doa adalah cara kita menunjukkan relasi kita kepada Tuhan. Ase naha do hita, songon nini apostel Paulus, totap martonggo. Buei tumang contoh-contoh na boi memperkuat imanta, Bapa Inang, sonaha Naibata mambalosi tonggo na meliputkan dari mara bahaya. Halani Bapa Inang, naha do hita ase totap martonggo, totap membangun relasi pakon Tuhan. Ulang marpangunsandeian bani pikiranmu sandiri, tapi bani haganup dalanmu ingat ma Ia, ase Ia patorsahon langkahta. On ma na gabe tonah, na gabe renungan banta, Bapa Inang, marhitei Psalmen 69 on. Itangihon Naibata do doruh-doruhta. Itangihon Naibata do haganupan aha na ialami hita bani goluh on. Ase totap ma hita marpangarapan hu Bani. Saat-saat sisonon ma, mari kita membangun relasi pakon Tuhan, marhitei na totap martonggo. Ai marhiteihon ni ai do boi hita marletare, marmalas ni uhur ibagas Tuhan, bukan di dalam yang lain. Halani sirsir do Ia manangihon doruh-doruhta, mandingdingi hita, irik paluahkon hita. Jaga iman dan juga imun tubuhmu. Shalom, selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Amin.